Bencana alam telah menjadi bagian tak terpisahkan dari sejarah manusia, meninggalkan jejak kehancuran dan penderitaan yang tak terlupakan. Mari kita telusuri beberapa bencana alam terbesar yang pernah tercatat dalam sejarah. Pada tahun 1815, dunia dikejutkan oleh letusan Gunung Tambora di Indonesia. Erupsi ini dikenal sebagai yang terbesar dalam sejarah modern, melepaskan energi setara dengan 100.000 bom atom Hiroshima. Dampaknya begitu dahsyat hingga menyebabkan fenomena tahun tanpa musim panas di belahan bumi utara. Suhu global turun drastis, mengakibatkan gagal panen dan kelaparan di berbagai negara. Tak jauh dari Tambora, Gunung Krakatau meletus pada tahun 1883, menciptakan gelombang tsunami setinggi 40 meter. Letusan ini menewaskan sekitar 36.000 orang dan suaranya terdengar hingga 4.800 km jauhnya abu vulkanik yang dihasilkan menyebar ke seluruh dunia, menyebabkan perubahan warna langit yang spektakuler selama berbulan-bulan. Berpindah ke daratan China, banjir sungai Yangtze tahun 1931 menjadi salah satu bencana paling mematikan dalam sejarah. Jutaan orang kehilangan nyawa akibat banjir, kelaparan, dan wabah penyakit yang menyusul. Bencana ini menunjukkan betapa dahsyatnya kekuatan air bila tidak terkendali. Memasuki abad ke-21, dunia dikejutkan oleh tsunami Aceh pada 26 Desember tahun 2004. Gempa bawah laut berkekuatan 9,1 senior memicu gelombang raksasa setinggi 30 meter yang menghantam 14 negara di sekitar Samudera Hindia. Lebih dari 230.000 ribu nyawa melayang dalam bencana ini, menjadikannya salah satu tsunami terburuk yang pernah tercatat. Enam tahun kemudian, gempa berkekuatan 7,0 senior mengguncang Haiti pada 12 Januari tahun 2010. Meskipun magnitudonya tidak sebesar gempa Aceh, dampaknya sangat menghancurkan karena pusat gempa yang dangkal dan infrastruktur yang rapuh. Sekitar 316.000 orang tewas, menjadikannya salah satu gempa bumi paling mematikan dalam sejarah modern. Terakhir, pada 11 Maret tahun 2011, Jepang dilanda gempa bumi dahsyat yang memicu tsunami setinggi 40 meter. Bencana ini tidak hanya menewaskan ribuan orang tetapi juga menyebabkan bencana nuklir di Fukushima. Reaktor nuklir yang rusak akibat tsunami melepaskan radiasi ke lingkungan, menciptakan zona terlarang yang mungkin tidak bisa dihuni selama puluhan tahun. Setiap bencana ini meninggalkan luka mendalam bagi mereka yang mengalaminya. Namun, dari setiap tragedi, kita belajar untuk lebih siap menghadapi tantangan alam di masa depan. Semoga dengan memahami sejarah ini, kita dapat membangun dunia yang lebih tangguh dan aman bagi generasi mendatang.